Pua ntaub lawm, puav pua ntaub rau qhov no ces yuav mus ntais pob kws los laub lawm, pob kws nyob puag nrad. Nplej siav lawm, kuv pua tau ntaub ces mus ntais pob kws, kuv coj kuv cov me nyuam thiab tuaj pab kuv ntais pob kws thiab tuaj pab kuv ev lawm. Nplej los nplej siav thiab ib tsoom phooj ywg. Kuv tus me nkauj ntxawm os, twb me me tab sis twb mus ntais tau ib kawm pob kws los, kuv tseem pua pua ces nws twb mus ntais lawm ib kawm pob kws los lawm. Me dab, koj twb ntais lawm pob kws ntag. Yuav poob ib lub me nkauj ntxawm, maj mam thiaj tsis poob na. Es mus laub rau hauv daim ntaub na. Tom plawv na. Pais kiag hauv. Lub neej toj siab lawm, tseem ua noj ua haus li no lawm. Laub li ko ces rub rub ntaub ke laub ke rub ntaub pem thiab ntaub thiaj li tsis swb los na no na. Me lub ko tseg ua noob mog, niag ruam aus. Zoo zoo nkauj na ne, nkawd tseg ua noob cas koj muab tev no. Kav liam muab tev mas tseg duaj nrad. Tseg qhwv plhaub li ko kab thiaj tsis noj ne. Muab tev ces tsis zoo nkauj li, peb tseg pob kws qhwv plhaub ne. Es nkawd tseg koj tev. Kav chab ib chim mas tseg dua. Li ntawd na, nrog peb mus ntais pob kws ua ke na, hnub no kuv coj nej tuaj nrog kuv ntais pob kws ib tsoom phooj ywg. Tuaj ntais pob kws lawm, hnub no kuv cov me nyuam mus kawm ntawv los ces vas xaum lawm na, ces kuv cov me nyuam coj kuv peb tug me nyuam yau no tuaj nrog kuv ua teb. Cov hlob ces mus kawm deb tag lawm, tsis nyob lawm, tsis nrog kuv nyob ntawm tsev no lawm, nws mus kawm nyob deb mus kawm dua qhov, ces kuv coj kuv tus tub ntxawg thiab kuv tus nkauj ntxawm thiab kuv peb tug me nyuam no thiab kuv tus ntxhais no. Tus no yog tus ntxhais uas hlob tus nkauj ntxawm nrad. Peb tug no yog peb tug yau tag nrho na, kuv coj tuaj nrog kuv ntais pob kws. Me dab, tawv tawv maj mam ntais, maj mam tu ib qho thiaj tsis tawv tawv. Nws tsis tau muaj zog ces maj mam ntais maj mam tu. Txawj txawj ua hauj lwm na, kuv cov me nyuam no mas nquag nquag cuag li lawm, tus hlob tus yau los yeej nquag nquag na. Txawj txawj tuaj pab nws meb ua hauj lwm thiab nws meb ua liaj ua teb li no na. Me me los txawj txawj xav thiab na, nws hais tias, meb, kuv me me los kuv mus pab koj thiab, koj thiaj ua yeej os, koj ib leeg xwb. Kuv phob tsis khoom ces kuv tuaj nrog koj ntais pob kws lawm, kuv mam li mus pab koj kuv meb no na. Tag nrho kuv cov me nyuam no txawj txawj xav thiab lawv nquag nquag tas zog li na. Tus loj los tuaj ua qhov loj, tus me los lawv nquag lawv yeej tuaj tag nrho na. Nyias tau nyias nquag li na, nyias tau nyias npaj tuaj ua txaus nyias na. Hnub no coj nej tuaj nrog kuv ntais pob kws sau pob kws pais tsev lawm ib tsoom phooj ywg. Pob kws qhuav qhuav tas zog li lawm, kuv ua teb zaub tag rau tid los tas no kuv twb tsis khoom tuaj mus txaws li na, ntais pob kws tag tso mam li txaws. Hnub no ntais saib puas thoob tsis thoob los tag kis tuaj ntais me ntsis thiab, es ntais tag mam li tuaj sua tuaj txaws zaub na. Nyob pem toj siab no lub neej pem toj siab no ces tseem coj thiab tseem khwv ib yam li yav ntuj thaum ub lawm ib tsoom phooj ywg. Peb lub neej Hmoob lawm. Kuv cov me nyuam mas nquag nquag tas zog li na. Luaj li no xwb los twb txawj ua tshais ua hmo rau kuv noj thiab txawj tuaj pab kuv ua liaj ua teb li no na. Kuv coj nej tuaj nrog kuv cov me niam tub niam ntxhais mus ntais pob kws li no na. Zoo siab peb tau sib ntsib rau saum huab saum cua no rau nrog nej txhua leej txhua tus thiab na ib tsoom phooj ywg. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas tseem pab txhawb nqa thiab nej cov ntiv tes kom like kom share rau kuv na. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus.